Malawi Today. Ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Jona Pankuku kumapoyamba na imiti yake. Mtsogoleri wa dziko lino wauza apolisi kuti afufuze omwe akhapa ndi kumenya ogwira ntchito mboma ena omwe amachita zionetsero dzulo ku Lilongwe. Bwalo la milandu latulutsa pa belo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha pakati Alfred Gangata. Munkhani zina bungwe la NICE kubalaka lauza anthu kuchita kalondolondo pa zitukuko zomwe zikuchitika m'madera awo. Tindizi komanso zina zambiri ngati mungati tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wadzudzula mchitidwe wa upandu omwe anthu ena onyamula zikwanje achitira ogwira ntchito mboma ena okhudzidwa ku Lilongwe. Dzulo anthuwa amafuna kuchita zionetsero. Kudzera mukalata imene wasaina ndi mneneri wa mtsogoleriyu Anthony Kasunda, Achakwera ati ndizokhumudwitsa kuti mchitidwewu makamaka okhumudwa ndi mchitidwewu kamba kuti amakhulupirira kuti kuchita zionetsero ndi ufulu wa anthu ndipo kusokoneza ufulu otere nkosavomerezeka. Apa iwo apempha apolisi kuti afufuze saizi ndi kumanga omwe achite za mtunduwu kuti chilungamo chidziwike. Iwo ati boma lawo ndilodzipereka popititsa patsogolo ulamuliro wabwino komanso kuonetsetsa kuti pakuchitika zokambirana pamene pali kufunikira kutero. Dzulo anthu onyamula zikwanje anatema munthu mmodzi komanso kumenya anthu ena anayi omwe anali mbali imodzi ya anthu ogwira ntchito mboma okhudzidwa awa amene amafuna kuchita zionetsero posakondwa ndi kukwezedwa kwa malipiro awo ndi 20 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Pakadali pano mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo wa Richard Chimwendo Banda wati zipani za MCP ndi DPP zili ndi kuthekera kuthetsa zipolowe zomwe zikuchitika m'dziko muno. Chimwendo Banda anena izi ku nyumba ya malamulo mmawawo kutsatira dandaulo la phungu wa dera la Mulanje Bala Victor Musowa pa zomwe zinachitika dzulozi. Messi Matonga anayankhula ndi Chimwendo Banda motere. Uthenga omveka bwino ndionena kuti tili ndi kuthekera kuthetsa zipolowe zipani zonse m'dziko muno. Koma kuphatikiza kwenikweni zipani ziwiri zimene zili zazikuluzikulu m'dziko muno, Malawi Congress Party komanso DPP. Tili ndi utsogoleri umene utati ukhale ndi chidwi kuti thane ndi zipolowe m'dziko muno zitha. Koma mmodzi mwa osungitsa mwambo kapena kuti mtendere nyumbayo kuchokera ku chipani cha DPP Ajapi Mhango wati chipani chawo sichitenga nawo gawo pa zipolowe zilizonse. Pana ndeto nkhani kuti ayi zipani ziwiri zimene zikulimbikitsa zipolowe chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha DPP. Ife kana DPP fodikane pano kuti ife sitipanga nawo zipolowe ayi. Ndi anthu athu amene akupakidwa zipongwe zinambira kumbowe chokusidia uko. Pakati ponse papa ndi makhala mumva anthu akati mademo akupakidwa zipolowe, apake mademo apangeza akupakidwa zipolowe, akupanga zipolowe ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye tifuna tigwirizana nawo lero mkulu wa nyumba ya malamulo kuti tikhale pansi limodzi thana mavuta tikalekerera atiwonongera dziko lathu. Oweruza milandu Austin Banda ku Lilongwe wapereka belo kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha pakati Alfred Gangata. Banda auza Gangata kuti adzikaonekera ku likulu la polisi ku area 30 ku Lilongwe kamba kuti alinso ndi mlandu wina. Banda alamulanso kuti chiphaso choyendera cha Gangata chikhale ku bwalo la milandu. Popereka chigamulochi, Banda auzanso Gangata kuti asapalamulenso mlandu wina. Gangata akuganizira kuti adapezeka ndi certificate ya form 4 koma mwachinyengo mchaka cha 2018. Sadziwika kuti dziko la Malawi lili ndi madotolo atatu okha omwe amaona za matenda makamaka amavuto a chikhodzodzo, pomwe dziko lino lili ndi chiwerengero cha anthu oposa 21 million. Mmodzi mwa madotolowa Dr. Wanangwa Chisenga wati zimachititsa kuti anthu odwala nthendayi achulukane m'zipatala za dziko lino. Iwo ati ndi okondwa tsopano kuti bungwe la Islamic Health Association of Malawi lapereka thandizo lokuti anthuwa athandizidwe pa chipatala chachikulu cha Zomba. Dr. Chisenga akuyankhula ndi mtolankhani wathu ku Zomba Jason Malowa. So kumalawi kunoko panopa ndiyo tilipo anthu atatu imene namba yochepa kwambiri kutenga kuti no kumalawi kunoko tili ndi anthu opitirira 21 million pano kwa anthu atatu takuna kuti thandize system imene inakhala zinthu zovuta. Ine kunoko ndiye kuti kuthandiza
kuti ngati kumwera kwa dziko zinafuata anzanga awewo ali Lilongwe from Central kuti tikuona Southern region ndi Eastern region. Ntchito iyo ndi yambiri ndipo mawu ake wachiwiri kwa pa mpando wa bodi ya bungweli Alias Kadiba wati iyo abweretsanso akatswiri kuchokera kunja kwa dziko lino kuti adzathandize pavutoli. Ndiye ifeyo chita sponsor camp for 1 week kuti apanga ma procedures maybe 50 or 60 or 70 wakati pano apanga ma procedures 20 almost in 3 days. There we are hoping for another 20-30 procedures kuti anthu amene akuvutika for the last months or years athandizidwe and achire mochango. Yachiwiri kuti camp iyo ndi ya 1 week ndi doctor ya Malawi amene ali specialist koma kukubwera mu April kukubwera camp ya Kunja international camp imene ikhala ndi ma doctor 15 or 20 amene akubwera apanga ma operation 100-200 the cases which are much more complicated imene avuta kwambiri kuti anthu alibe chance. Kazembe wa dziko la China dziko muno Lushu wati dziko lawo lithandiza ndi ndalama zokwana $200 million ku ntchito yomanga nyumba yatsopano yomwe mukhale ofesi za anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu mdziko muno. Kazembeyo wanena izi pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chincheka Matemba walemba ripoti makuwerenga ndi Fale Banda. Poyankhula pamwambowu Kazembe wa dziko la China wati dziko lawo lipitirira kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya maphunziro, ulimi komanso zomangamanga. Mawu ake nduna ya za maubale a maiko ena Anansi Tembo anayamikira dziko la China chifukwa cha ubale wake wabwino ndi dziko la Malawi. Zambiri zimene atithandiza mu nthawi zaka 18 imene takhalapo ubale wa Kazembe ndi dziko la China. Kwa ife Malawi ndi oyamika kwambiri komanso tifunitsitsa kuti ubale umene upitirire patsogolo. China ndi Malawi kugwira ntchito limodzi molemekezana komanso muonetsetsa kuti akutithandiza ife aku Malawi kuti nafenso titukuke ngati imene ikutukira boma la China. Kazembe wa mdziko la Chinayo anasainiranso pangano ndi nduna yona za chuma Simplex Chichola Banda pa nkhani ya ndondomeko za chuma. Ndalama zimene atipatsazi ife ngati kunduna pogwiritsa ntchito Public Finance Management Act tionetsetsa kuti ndalama zimenezi zikugwira ntchito yoyenererayo poonetsetsa kuti pakhale imene amati transparency ndi accountability. Ndine okondwa kwambiri madzulo ano kuti talandira ndalama zimenezi. Koma mwina pomaliza ndinene ndalama ngati izi sikuti zimangobwera ndi chifukwa choti maiko ngati China ali ndi chikhulupiriro mu utsogoleri wa dziko lino. Ndondomeko iyi ikuyembekezeka kuthandiza kumanga zinthu zomwe zinawonongeka chifukwa cha kusintha kwa nyengo mwa zina. Blessings Mpinganjira Changata kuwerenga ripoti omwe walemba ndi Rebecca Chincheka Matemba. Mkulu wa bungwe la National Initiative for Civic Education NICE mboma la Baraka Henry Zakaria walimbikitsa anthu andi anafumu Kachenga bomale kuti asamachite mantha pofunsa ndi kulondoloza zitukuko zomwe zikuchitika m'dera lawo. Zakaria ati kutenga nawo gawo polondoloza zitukuko za m'dera lawo kuthandiza dziko lino kuwanitsa masomphenya a Malawi 2063. Iyo akumbutsanso anthu andilali kuti apewe kuyambitsa ziwawa pamene chisankho cha pa 16 September 2025 chikuyandikira. Ndipo wapa mpando wa komiti ya chitukuko m'mudzi wa Jere Evans Fredson wati anthu ambiri ndilali sadziwa ndalama za chitukuko za thumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF zomwe zikuchitika ndilali kamba kamantha akayamba kulondoloza zinthu zonga izi. Koma iwo ayamikira bungwe la NICE ponena kuti zomwe aphunzirazi ziwathandizira tsopano kuyamba kutsatira zitukuko zomwe zikuchitika m'madera awo. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwa tsatane masanano kumatisanasiyane na insometo yake. Mtsogoleri wa dziko lino wauza polisi kuti afufuze omwe akhapa ndi kumenya ogwira ntchito ena mboma omwe amafuna kuchita zionetsero dzulo ku Lilongwe. Bwalo la milandu latulutsa papelo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha pakati Alfred Kangata. Munkhani zina bungwe la NICE ku Baraka lauza anthu kuchita kalondolondo pa zitukuko zomwe zikuchitika m'madera awo.
kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Jona Pankoko. Masana abwino. Mumamvera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku wireless ya Times. Nthawi yakwana. Flames ikuti Namibia yapalabula chitedze, koma inuyo mwakonzeka kukayipatsa moto. Malawi iwotcha Namibia masewero dzipezera malo ku 2026 FIFA World Cup pa Bingu National Stadium lachinayi pa 20 March 2025 kuyambira 6 koloko madzulo. Tiketi yanu muguliretu standard ticket 6,000 kwacha kuguliratu, 8,000 kwacha tsiku la mpira. VIP ticket 25,000 kwacha kuguliratu, 30,000 kwacha tsiku la mpira. Corporate box 35,000 kwacha. Car pass 500 kwacha. Gulani matiketi kumalo awa kulilongwe area 25 Chibigu stores, Acres pa Gateway Mall ndi ma filling station awa, Kanengo Puma area 18 Puma, City Center Puma, Likuni Engine, Mbowe Puma, Kafoteka, Kawale Engine area 23 Puma, Walkers Total pa matanki momwe ku Bingu National Stadium mukagula matiketi a VIP ndi corporate box basi. Ku Blantyre matiketi ali kuma filling station awa, Limbe Market Total, Ndirande Energy, Blantyre Haile Selassie Total pafupi ndi Kips ndi Kameza Puma, Kumzuzu Katoto filling station. Mukagula jezi ya Flames mulandira standard ticket imodzi yokalowera ku Bingu na